Wow, teman-teman, lihat. Ini benda-benda berlumpur, teman-teman. Coba kita cek satu persatu ya, apakah berlumpur. Wah, ternyata benar, warna merah. Wah, ini warna hijau. Wah, ini warna kuning. Wah, biru. Wah, coba yang ini. Wah, ternyata ada oranye. Satu lagi, itu pasti ungu ya, teman-teman. Nah, kita kumpulkan ya, lalu kita bersihkan. Kakak sudah siapkan wadah. Wah, ini seperti pesawat terbang ya, teman-teman. Widih, warna hijau berlumpur sekali. Wah, ini ada dua warna ungu. Nah, ini warna merah. Cantik sekali ya warnanya. Widih, sangat berlumpur. Wah, ini warna biru. Warna hijau. Ada hijau besar. Ini mainan apa ya kira-kira? Nah, kita ambil dua-dua, teman-teman. Nah, wadahnya kita angkat ke sini. Lalu kita ambil yang ini. Widih. Nah, tinggal satu lagi ya. Ini besar sekali. Oke, teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Kita cari air bersih dulu. Let's go. Nah, kita bersihkan di sini ya. Nah, kita bersihkan ini dulu, teman-teman. Warna hijau. Kira-kira mainan apa ini ya? Wow, teman-teman. Ini ada Blue Thomas. Wah, kereta Thomas. Langsung bersih ya. Kita taruh di sini. Nah, yang mana lagi? Widih, ini besar sekali. Coba kita bersihkan yang paling besar ini ya, warna merah. Wah, airnya langsung berubah warna, teman-teman. Widih, ternyata mobil kompaktor penggiling aspal. Wah, besar sekali, warna merah. Oke. Nah, ini coba kalian tebak, teman-teman. Ini sepertinya mainan viral. Kita bersihkan. Wow, benar sekali ya. Ini mainan viral Cappuccino Assassino. Mantap. Nah, ini ada warna kuning. Wahai, ada fire truck water cannon. Wah, pemadam kebakaran water cannon ya. Oke. Yohohoi, ada bastelolet. Warna merah. Mantul. Wah, ini apa ini? Warna biru. Wah, ternyata mobil tank baja, teman-teman. Cantik sekali ya. Mantap. Nah, ini ada warna merah lagi. Kita bersihkan. Wohohoi, ini Bombardilo Krokodilo. Krokodilo, krokodilo, Bombardilo, krokodilo, krokodilo. Wah, ini kawannya Assassino Cappuccino. Widih, teman-teman, mobil truk molen. Atau mixer truk. Mantap. Wah, ini ada bus double decker. Wah, mantul sekali ya. Nah, ini apa ini? Coba kalian tebak, warna kuning.
Wah, benar sekali, traktor bajak sawah ya. Wah, warna merah traktornya. Oke, ini warna biru. Wah, teman-teman, ada mobil ambulansi. Wah, kalau kalian sakit nanti dibawa sama mobil ini ya teman-teman. Nah, ini seperti pesawat, tapi kita bersihkan dulu ya. Wah, benar sekali tebakan kakak teman-teman. Ini pesawat tempur. Widih, mantap. Wah, teman-teman, ini ada mobil beko ekskavator. Wah, beko cakruk ya. Keren-keren sekali mainannya. Kita bersihkan lagi. Wah, ini ada loader keruk. Widih, mantul ini biasanya ada di tambang teman-teman. Nah, ini apa ya, warna oranye? Wah, ternyata truk monster polisi. Keren. Widih, ini ada mobil truk tangga hidrolik. Wah, mantap. Wohohoi, ada taksi. Natap có cái sơn. Wah, ini mantul teman-teman, taksi jadul. Nah, tinggal satu lagi ya. Ini seperti mainan tembak-tembakan. Kita bersihkan. Wah, langsung bersih teman-teman. Ini ada sniper car 98. Ini mainan ya, bukan sungguhan. Oke, teman-teman, sudah kita bersihkan untuk hari ini. Sampai di sini dulu. Bye-bye.